pagi, selamat berhari Minggu, pemirsa. Semoga sehat semua dan selalu diberkati, bosku. Ai, dingin. Oh, bagaimana ini, guys? Kamu mati saki, guys. Doakan semoga cepat sembuh, pemirsa. Saki-saki banget hati, guys. Pia. Waktu kan berlalu, bila kamu hilang. Eh? Dah tu dia masih di atas kah? Apa na bilang? Oh. Di atas kursi.